jujur ngolu ni damang nasari madwa serta digorang ma di punguan nasari madwa menutup perno soharu sikop jujur ngolu ni damang nasari madwa marbuah bahenom mahita alana takkas sumoto hame iya damang nasari madwa dan ngarong naro akan marhamaranggi menutupi hame dongar tu narong di sialang buau mangguren toron ba marpangat cuma terlumobi di hamuna salhuna raja ni hula-hula nami jadi songonom manaboy upatu pahami songon riwayat sikat ni amanami nasari maduon iya opung nami mangalap boru ni rajai boru siahaan imanagabe bolan nyari ni damang nasari maduon anan yopung nami na mangalap boru siahaan mangalap boru ni rajai boru si majutak ima nagabe bona tulang ni damang na sari magwon dungi opung nami mangalap boru lubat tobing siap tarutung anak na opat boru na tolu yana siakangan mangalap boru ni rajai boru Jawa anak si nomor 2 mengarap boru dirajai boru Jawa anak si nomor 3 imadaman nasar batuon mengarap boru dirajai boru nababan anak si nomor 4 mengarap boru dirajai boru Jawa ia boru nami tolu bahas kupahuka kami mo na nasyakangan tuanak nyamang boru nami malau boru si nomor 2 huka-huka hami mon tuanan nyamang boru nami tapu bolon iya iboto nami si nomor 3 huka-huka hami mon tu pajaitan lapsalanido dihamuna mataraja nak tasori pada imana tina taulahun na hudari na maria raja nagabi non simatuan boru nami boru siakangan jadi ya anak di damang nasari matuaun anak siakangan mengalap boru dirajai boru sinaga sian raya tubuna obat ya anak si nomor 2 mengalap boru dirajai boru panggabean tubuna tolu ya anak si nomor tolu sahat tu si nomor ronom dan marhasohotat dobe raja nami boru siakangan huka-huka hamimon tu anak nyamang boru nami pajaitan boru jala tubuna 2 madak danat ya boru si nomor 2 dohot si nomor 3 dan marhasohotat dobe jadi pengumuman sudah pilopar ni amanami na sari madwo anak tabba parumain walu boru tabba hera opat pahoppu anak pitu pahoppu boru 2 pengumuman sudah 20 sadahara marujung mana bangun najari Sabtu tanggal 20 bulan Sada 2020 di hamuna mataraja dan tasori pada terlumubi raja di hula-hula nami takas naking numadita keho kamu jujur modo di damang nasari madwo yang kopilok pernian nungatun torok alai kotoro batu beda somar hasohoran mangido hami siapunan yasuhuton asal kamu ditanya yang muna anggian di pudian di damangon itu dapat rokka bonak kaya nakon nanyon dombor nanyon ima pangidon nami tuhamuna nato tuan hutan nami suap songoni nang raja di hula-hula nami salumna mau nanti gorang ma tu songoni pe jujur ngoni di damangon naboy upatu pahami mau nanti ma nunga disok kami dongas sahudamuna kapuk Kristen dohot dengan na tua-tua hopar palok tuk songonok ke di parcok-cok nami amang manak terop suping gabe hami non ba
asmarohamuna. Sidohoro nami na perjolo pabuahon na dohot turut berduka cita dohami di parsai matuhaun ni lain nami si Hoping apada ditikion nalani sidohoro nami lumubi tuhamu keluarga besar marga si Hoping toktong ikut dibagasan sadani roha dihamu lumubi anak kunni lain namion dinalau kabar hatom na dua-dua tinggal apa satok kinane alani pos dorohan nami matang yang mahamu tamat tadi bata asa dia tuhat tadi hamu gugu sok songoni nang di bere nami opung si keresia nama kabaluhun bere namion tonggo pasahatong itu tamat tadi bata asa dia tuhat tadi gugu malana udahan di gudang dupe kedat danagon nalau si paturi-turi omong jadi mono tiba kesak patilian dohon ana sahalak ku namain naroham dang adong nasa terpatu pada bata sudi mo di patu pa asa sian yas ni roham mangido tu di bata asa di tuhat tagugu di hon nalau marmudu-budu manak patur terihon dan dedak na pinalong ngon di tuhat tarihon jadi semuanya mang dihamu amang buru nami at kahamu naman hamaranggi amang buru tulas situ turohan nami mangidahamu dung marujung bere namion setong atau maning keluargamu tunggu radut do di paturi kamu diak ke uliau mulani pos rohan nami siagiak matutikik kanan roh di bagasa sadani roha sa pikiran kamu dihamu akana mardongat tubuh itu ina tua-tua asa tapunak ni si begating mani atas na pangiringan horas hamu namar hamaran di denggak kuda kami hamu marsi pairingan songoni mani ke anak dohobor na tininggal hon di beri namion asa dohon nami masong kata ni nama dua sa balitang mena bagay bitung udang lo sita doon hari buka be asang digak kamu marsi paululuan asa sahat solo tinogo tu betian 300 tohoni rodang ni bulan nung saat namarat taran na bidang beri namion di baik kamu ya para di partikian no asal mamu tukang gebes satu parhora saja letok tong mari pasu-pasu Tuhan. Kalau tuk pesoni kata ada nauli nari kasih kami do kasahuta mudok na tutua para balok. Amat tadi bawa tama na apa masuk-masuk jaluk naulota. Boleh ate Pak? Senda tu huta. Upasa kami mapertikenon menjakun haroron dihamuna tulang nami lu betobi.
Dohot hula-hulamu hula-hula na po sa parga paggabihan. Alay kamu maju tiki sawadik Tuhan yang mengborot ya. Gabi itulah. Saya jolong. Boros parbo biar itu baru nami baru lupa tobing na diutaw. Parbo itu baru lupa tobing na diutaw. Tobing salah. Jalan kamu itu jalan kamu. Iya. Nawa, nasahan. Oma marbuat itu baru nami baru hujan galung dari hutau. Itulah. Yang kaboras parbutir ngasih kop di rumah orang kami. Waktu raja di pamoron nami sa duhuk jadi ope wah ang gidoli. Tapi akong baru. Gabi itulah. Nung narohami mata potok kamu atau san budak-budak na po sumot para budak-budak parsiat para gabang kami ya. Amang guru dalam nami roman na potok kamu buat kami dari nomor 2 manang boras para bukit. Asahatan ina madua na mandok egi sidab badua min na perlinggo mandiri kinamo mo. Amat tadi batama sila tu alas horas mah amudani paroro. Asapun may napok ki bahul-bahul pancalongan. Pintor di mu salu damang guru nami lucu-lucu dia merangkap. Amang baru, tuk semua ni pe. Para bobir na boy uwak kami Tuhan muda dan nabi mata kotok kamu. Adok kata ni nama Tuhan nama dok titin na tinapay na gorang mayak gorang guna. Otek susah dia pe. Na uwak kami para bobir Tuhan di mata mama kau pasir. Adok muda dan nabi mayuntusi mo siya amang guru. Ya keadaan na hopar. Nalaw sa haton nabi Tuhan. Raja ni buru nabi markas hopik. So mo datang hatay. Budari na Maria Raja magbaro tulo ma ulos na pagsyak kami huda-huda pagsyak para gabang gabihan. Alay na mga royak kasangap muna ulo ka ulos holo nga magbaro atau butik ini haduan malapas ang tanan wang baro Boleh teman tulang. Tok kinani marhite na posona non marhite kunia sada marhata sangat balituan horas nang lihita adorak sau pasahatan barita kami barita horas ni parjong-jong na ni bidu setkion asau pada kesami jotongan silua nalau pasahaton nami 10 pak lebar menon si pasahaton nami tuhamuna amang boru asa hamuma nama ngaturhon tuhasahatan na dihamuna salukna akamang boru nami 10 pak lebar ya karinok salku pedi pahuba kami na boru nami pos ni rohanami do hupasahat tuhamu alani hupasahat tamima si bobonan nami barita gaberat si roha tuhamuna 10 tu dia ma hasahatani hamuma nama ngaturhon dia be dijolo dia depudi dia di tonga-tonga hamuma mengatahon bolo hurang amang sa dihita saluna naksongo di situ na torop na ni parsangaban Raja Paradatan, Raja Panuturi, Raja Dijoro, Raja Panukunan. Di somahami tulang marga lubat tawing pasangaton. Ulus nagadjan, naksitoro terapu. Suak songoni parboipir. Asapir mapok ni baul-baul pasalonga pirma todita saluna. Lucu-lucu apa ngomong. Suak songoni ulus kami ulus sahat. Sahat matutu. Dapot akauroan naso dapot lebih oroan na. Maju senna jono makira senna dao matongan. Tangyang nami di bagasat tikion marhite ulos gabi sahak matong ditanyakta marpabuy may di bagasan las ni roha suang songyak kapahompo nami si purmagorang manamekmet peking sarmatua ma akan namatua suang songyak katangyang nami borodang dapat dope ulaon dia ka pahompo nami asimat tong rohan itu di batulu ma akka lowongan kerja mana tujuh pe nasidalah mangalului asa tertong marpabuy las ni rohan itu ngatong tatar lemubi itu ngatongan itu hani marhite parpungwata amang borong songon di dokon ina tua-tua mapasato nami asa tibo dolo martibak panatabat pangalawan asimat tong rohan itu Tuhan saya ditabay malihamu akapas samotan saha masuk saha di berkolani pasatami ulus gabion saha mahita gabe saha tukar holasan sidok modiatema sidok botima adopsi kau pasahat tenulos gabi mahami tua kapahok punami baima
godang guru nauli bahasa